pakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nay, nagawid ka magayam, Annabel. Walang ti Helen, apay ka di. Kumusta nga iti panagadalmaw? Damag ka nga graduar ka itaatawag. Anya nga minan ti kurso nga inalam? Agribusiness, Auntie Helen. Agribusiness? One, Bachelor of Science in Agribusiness, Auntie. Major in Local Agribusiness Management. Ay nawaw. Dayta ti kurso nga inalam. One, Auntie, apay ka di. Adda ka di parikot. Ay na, basic mo't dagita kurso. Nag-eskwela ka pa ilang, no kasta mo la kurso tinalam. Anya? Di ka pa ilang nagpulays, wano naging engineer dita. Graduar magaya man ni Annabel nga anak ni Tirso ko ni Rita, bakit? Wan, isumat ti ko na itay nasalaw ko dita dalan. Agraduar iti kolehya, ang amom kaday no anya ti kurso na. Anya ya ti kurso na? Agribusiness ka numag. Anya ko maita, isumot ti kayat na. Mayat mat dayta a kurso. Ay nawaw, danggaman lakay. Local Agribusiness Management. Haha, saan asosyal adenggan sana ya? Ay nawaw, adaya mat sosyal a kurso. Ada, kas kumaiti criminology, engineering, wano accountancy, dagita ti kurso at talaga sosyal. No dayta agribusiness adayta. Basic lang dagita kurso. Ay nawaw. Kasanumat nga ibagam abisik dagita a kurso. Apay pinadas maw. Oray jak padasan, madlaw mo. Pagpakalaing ka man ako nakaw. Ay, naimbag pa ni Annabel tagturpusen. Swerte ni Manang Rita. Adan anak na makaturpos iti kolehyo, Manang Helen. Anya ko mga iti maipanakil ni Mari Rita. Kat basic lang mati kurso ti agraduar nga anak na. Ay, nawaw. Sino ti nakadamaga ma-basic lang a kurso? Ni Annabel mismaw. Apay, anya a kurso ayaday ta. Nalipata ko no anya. Ay basta, basic dayjay kan saan asosyal adenggan. Adaya met kurso a basic kensan a sosyal, Manang Helen. Adda Kasano nga ron ana ibagam a basic te may sa kurso. Ay nawaw. Ay nawaw. Ha, madlaw mo. Pinadasyo aya tapno ibagayo a basic. Oray saan ko apadasan. Madlaw mo. Si kaki di mo bakla. Na? Ay, sana nasaya ati kasta, Manang. Pinadas ko mati nagkolehiyo. Nga may na, nagrigat kaya? Wen tanarigat mati pinilim a kursom. Ni Annabel ngay, agribusiness lang. Ay, si kamati lumabas, Manang Rita. Nasapa ka? Sa dino ti papanam? Wan, agpasintro akman, Georgie. Apay? Ay nawaw, mapanak mat gumatang iti isuot mi inton graduation ni Annabel. Ay wan tapno presentable kayo met no kwa? Wan, gumatang ak tumatlangan iti mailuto inton blowout na. Ay, wan ay nakamaudyanan na adamot laangan anak yung agradwar, Manang. Wan nga rod bakla. Oray kaskas adamat nagbanagan ti banugming agasawa kabayatan ti panagtratrabaho mi iji garden. Un gayam,
Umay kanto intun blowout ni Annabel ah. Ay, talaga nga umayak ah. Ay, uray di nakimbita rin, umayak. Wan ah, open mo ti balay. Ala nga rod bakla, agpatuloy akon. Ingat po. Na darita sa nga pamilya ti sumungad, madlaw ang nagapuda iti graduation ni Annabel. Ay, dengga mangkiday, no niya ti pagsasaritaan da. Aday ta, mayat dito'y apagpwesto sigurado asandak a makita. Congrats man na Annabel, anak ko. Uray kaskas nakapagturpos ka matlangan. Agyaman ak nanang. No saan ang apo kada kayo? Saan ako makatulpos? Wan ah, nga ti kayat mo arigalo. Umanayin ti pa-blow out yu para kanyak nanang. Lukas ta, ag-blow out pa'y gayam ni Annabel. Kanya aramidan iti likodan ti Rita tayo bakit? Si kamot gayam Delphine. Siputam sa darita. Isuda ka tayo limabas. Ay nawaw, itanya kumaga po. Adala ang berbero kag. Ayan na nga minan day aya. Na. Itay pa'y asap sa pulag, ngamjak mo't makitan. Style mo, bulok. Di yu ibaga apartyan tayo matlaang ti baboy yun nanang. Isu talaga ti plano anak ko. Isu nagtarakenak iti baboy tapno saanan amasapol agumatang tayo. Saan mat amasapul ababoy ti partyan tayo nanang? Mabalin mat a native a manok lang. Ay na, okay lang kanya anak ko. Partyan tayo ti baboy at taraken ko. Ay nawaw, agyaman ak na unay nanang. Awan anyaman na anak ko. Bay anyo, itata nakagradwara kon. Siyak matan agtrabaho para kada kayo. Ay saan anak? Agtrabaho ka para iti masakbayam. Dakkelan arigalom kada kami kanitatang mo ti panagtorpos mo iti kolehiyo. Naimbag tainggaan mo tinagadal anak ko. Nay, sa dino ti papanam, Delphine. Iti ayan darita Inak tumulong aglutaw. Anya? Blow out ka ni Annabel nga anak da. Nukas ta, talaga nga ag-blow out da. Ay kawun Rumbeng lang nga agsilibrar da. Ngamen, nakaturpos iti kolehiyo ti anak da. Nakaturpos nga agpaisua. Ngamkas jay mo ti kursona. Ay nawaw, di ka man nagsao-sao iti kasta sika. Kahit po numay. Kano nagrigat ti agiskwila. Depende narigat wano nalaka ti kurso nga inalam. Anya kiti klase ti panunot mo aya nga bakit. Anya analaka wano narigat asasawam mo. Ay, naimbag abigat mo, manang Helen. Apay, di ka pala nakapulos ngay. Apay, sa dino ti papanantaya, bakla. Sa dino kumapay. Ita maki-blow out, itayan naman ang Rita. Apay, nalipatan nyo a blow out ni Annabel? Naikan bakla. Ijay lagayam. Ay, nawaw. Apay, di yung kaya ti makaraman iti karni. Nagpartida ka no iti baboy. Sa anak nga agbibisinan niya, kan may sa. Apay pay laeng nga main nga ag-blow out da, kat anya laeng mati kurso ti anak da. Agre business laeng mo. Laeng? Ay na, nagturod kay matan amang ibaga iti kasta. Into ni mangag ni Manang Rita. Apay kumakat pod no engineering kuma, wano criminology tinalpas ti anak da. Ay sauce, bilibak kuma, angam saan mag. Ay, saan matan a practical day nga standard mo, Manang? Agpulas kan tayo makipangan. Ay sana, maturog aklangan. Makamuka man laangan. Angam kitaan, Ama nga, no dumanon ka ni Manang Rita timbagam, sigurado aguraan na ka. Pari Delphine. Ay, apay maray. Jakmet makita ni Mari Helen, pare. Saan nga imay maray? Ne, apay ka now.
Jakman amoy ti asawak. Awam mo ti amo ka nagapaan may. Saan asikat yan ti parikot mare? Kaslad dati kaya't mo asawan, pare Dilfen. Ay, awan. Bay amlatan, no di na kayat ti umay. Talaga akas dyan na dayjay kay. Sige, mangisupot kan tulat tangarudan iti iyawid mo akanan na. Tapno maramanan namot, dagiti blowout ni Annabel. Naimbag ta nakaumay ka, Georgie, bakla. Ay, sa anak akas ka ni Manang Helen ang managapal. Managapal? Kaslakas jayan Naibaga ng amin kanyang basic kano lang ti kurso nalpas ti anak mo. Anya? Naibaga ni Helen ti kasta, bakla? Katwen! Ay na, sapay ulit-ulitan na nga ibagbaga. Agsakit pa'y tilapayag ko, no? Ay, una yan, naibagak meten. Kasano no agapada? Ne, napauli makamat, bakla. Ha? Ituloy mo ati bagbagam. Ay, kwa! Awan gayam! Mapanak man lang iti ayan ni Annabel. Tainak man ka istorya, manang. Mabit lang, Georgie. Ay, baboy! Ay! Una yan day tama ri Helen. At daayamot ti kurso basic laang. No makapagsaumot day ta kunamatlan no adanalpas na. Oh, nanang, apay akas ta tinangam. Kasla makaungungit ka mo. Sino ti sana pumudot ti ulo na iti kastangar aramidan day ta Helen. Agasam man tanapan na in marmaritis basic kanulang ti kurso analpas mo. Anya? Uray di kamangibang barangay kat nakadanon ngayon marmaritis na. Ay, una yun ni Auntie Helen. Saan pa'y laanapnak itimbaga na kanyak? Napan gayam in marmarites. No makapagsaumot day ta Helen, kunamla na sino matakalalaingan. Agpada kami lang matakanayon nga adda iti last row, iti elementarya kami. Ala, bay anyon ni Auntie Helen, nanang. Ay saan? Makapauman, tikas day nga ugali na. No namin anon, nga inuyuyaw nak, idi day ta akaruba tayo. Manu atawan mutan, nga agan-ano sak. Ita, kastamanan ti aramidan na. Nagpuskol mutan, ti panagrup-rupa na. Kumusta nga iti blowout anapanan niyaw, Georgie, bakla? Ay, mayat Adutiin sa gana da amakmakan. Kasta? Apay ngamin adi kay napan. Ay nawaw, sa anak nga agbibisinan niya. Sagpaminsan laeng mo't. Naparam magdakiti Nakapagturpos lang ni Annabel. Na, apay dakas ti agselebrar? Ay nagadukat aselebrar nga amudan. No siyak ti kasta ti kurso ti anak kaw. Agbain akon bakla. Sayang ti panawon kan kwarta. Naimbag ko no police, no engineering ti kurso na. Ay na, uraan niya pa'y ti kurso analpas na. May panaklat tamot Tawan mo ti kurso analaka? Ay nawaw. Ato lamin. Apay, engineer, accountant, puno pulis lang ti kurso ang may panakal. Tadagita ti kurso sosyal. Sosyal. Narigat ka. Kang runani ti amin. Mas professional adengken. Na? Anya lang ba't data agribusiness adayta. Saan pa'y matasikat? Ay nawaw. Una yan, ti kasta pa nagsasauyo, Manang Helen. Apay kasta ti panagkitam kanyak, si Carita. Kaslaad na nadag sinabasol ko kan ka. Ay, talagang adda, Helen. Anya? Tikunam ka de, kat jak maamuan ngayon marmaritis mo basic lang ti kurso ti anak ko, Ay, sana pud no dayta? Ay, nawaw. Kasano na ibagam basic lang ti kurso ti anak ko? Madlaw mo. Apay, pinadas mo ay ti nagkolehiyo? Ammom ka de, tirigat ti agkolehiyo, Ay, No makapagsao ka mo't, Mare Helen, kasla sino ka akalalaingan. Kat no agpada talang mo't, akanayon nga da iti last row, iti elementarya tayo. Anay ko, apay nga agkabil ka ngay. Kurang pa'y day tarita.
Saan na siya ti kalkalabanam? Kastagayam daytoy mo ti paraking ka. Anay ko. Abay ngay adinanog mo tingiwat ka. Ano ta subil mau talimtag? Ay, dinanog tiluko Ay, nawaw. Anya tikat katawaam si Kadelpay. Ay, ingka kita ang talangam. Ay, basol ni Rita day tao. Basol mo no apay ngamin at tila ibagbagam. Uno'y marmaritis mau. Imbis nga gyaman ka, tadamanan ka lugaran tayo ang naggraduar. Saan? Taday tamo apal mo iti pang pangrunam. Anya? Nuag sao ka, kas kalaasino akalalaingan. Uray husto man tinaibaga ni Rita ken ka. Agpapada tay laeng nga adda iti lasraw, idi elementarya tayaw. Panagnakanday taan narigat ti agiskwila, bakit? Depende la taa. Natay pilit na. Ay, diyak kamukan ka. Talagang agpakalaing ka ako na. Ay, lumabas ay? What happened to your subil? Di mo ka di makita alimtag si kabakla. Ay. Apay alimtag, kasla bibigmot ti baka. Kinabil ni Rita. Ay, nawaw. Di, nakaraman ka di na oras. Naimbag ta makapagsao ka pa. Ay, nagsakit nga raw. Baliwan nyo ngamin ti dakes nga aramid yun. Saan anasayaan? Ting kaibagbaga basic ti may sa akurso. Nga oray si kakitawan mo't nalpas mo. Napay nga iraman nak ngay. Pudnumat! Ulitag ama ng Helen, awan ti kurso analaka. O no, dako ma, di awan ko man ti marigatan nga agadal. Nagatukot nga ibagbagamon. Awan, ti karbengan tayo amang ibaga, analaka ti may sa akurso, no di tayo pinadas. Kang runan ti amin, saan anasayaat, ada tayo ti mangibaga, doan niya akurso ti alaan ti may sa atao. Isuna at agpili, iti kapkap na kan na. Di ti agbalin a judgmental, tadakas ti kas jay. Uray anya pa'y akurso tinalpas mo, tinapatag kat nakaadal ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti-script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.